Tartu 4-Furitsi ekspeditsioon ja eesmärk on siis üritusel väga üllas, nimelt toimetada SEB ja kui Tartu maratoni koostööleping Tallinnast Tartusse ja Elvasse finishisse. Meeskonda kuulub tänase hetkega siis 9 liiget ja nendest kaks naisterahvast, 6 inimest läheb rajale plaaniga jõuda ka Elvas finishisse, ehk et läbida kõik 300 kilometrit, kolmel inimesel siis jukane väike etapiviisine läbimine. Ja tegelikult me ei saa unustada ka seda, et meeskonnas lisaks suusatajatele on ka toetusmeeskond, kes meid saate autoga saadab ja aitab meie varustust vedada. Väike risk selle ekspeditsiooni läbimise juures ongi see, et paraku meile finissi aeg ette öeldud vähemalt kõige hiljemalt Tartu maratoni startiks me peame olema Otepääl suusamäärimisega ja teeme algust täna õhtul, et vaatame siis kuidas ilmaennustus on ja lumestruktuur ja kõik need muud asjad ja paneme kõik määrdemeistrid enda jaoks tööle. Ma me ei karda.